Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad d-becceɣ ad d-uɣaleɣ. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Wellah ar nebɣa kan ad nehder ɣef yiwet teqsiṭ akkenni, les logements de fonction. Teẓram akk, les enseignants, la plupart des enseignants, ils occupent des logements, ama di les écoles primaires, ama di les écoles, ama di les collèges, ama di lycéewat. Même des universités. Tura, par exemple, l'ILE, ad tafeḍ des logements de fonction occupés par des retraités. Tṛuḥeḍ ɣer l'université ar Bastos, neɣ di Mduḥa, il y a des logements de fonction qui ont été attribués pour des cadres. Neɣ, généralement dans les universités, c'est pas pour les enseignants, la majorité ttaken-ten i wigad ixeddmen l'administration. Ama di lycée, ama di primaire, bon, le primaire, en général, i lecyax, deg winat di lycée, ttaken-ten i lecyax, ttaken-ten i l'administration. Di le collège, c'est la même chose. Donc, yettili uɛekkur ameqqran à la fin, quand tu es retraité, parce que ad yili yiwen, keččini tu es directeur retraité, neɣ tu es surveillant général, neɣ censeur, neɣ ad d-ini d ccix, tu es retraité, axxam ur k-fkin ara, bac ad taɣeḍ ur tezmireḍ ara. Donc, ad ruḥen ad k-ssufɣen. Ass-agi, taluft-agi teḍra di la commune de Friḥa, ssawḍen, bɣan ad ten-ssufɣen. Même ad tessufɣeḍ yiwen, ad wen-d-ḥkuɣ nekkini le cas-inu, par exemple, j'étais à Azazga, au lycée Chihani Bachir deg Iɛeẓẓugen, j'occupais un logement de fonction. Donc, akken i wen-d-nniɣ, les logements de fonction-agi, ttaken-ten pour les cadres. Les cadres, normalement, un cadre, asmi ara t-tessufɣeḍ, comme il a tout donné, il a beaucoup donné pour le lycée-nni, neɣ pour le gouvernement en Algérie, il a beaucoup donné quand même, un cadre, akken yebɣu yili, d ccix neɣ ixeddem i l'administration, yefka-d quand même, il est directeur, neɣ surveillant général, neɣ censeur, neɣ d l'économe, neɣ d l'adjoint, winat. Yefka-d, ttaken-asen les logements de fonction parce que beɛden. Akka. Umbeɛd, nekkini, ils m'ont attaqué en justice, comme ffɣeɣ lycée Chihani Bachir, ruḥeɣ à l'académie de Tizi Ouzou, xeddmeɣ dinna, ffɣeɣ lycée, logement de fonction-nni, attaqué-yi en justice, ad rreɣ tisura. J'étais d'accord, nniɣ-as oui, ad rreɣ tisura. Ruḥeɣ à l'académie, comme je travaille à l'académie, donc ruḥeɣ wwiɣ-asen tisura, ils veulent pas accepter la clé. Qqaren nekkni ur k-nessufeɣ ara. Ruḥ wali win ara. Ruḥeɣ lycée Chihani Bachir, ẓriɣ, c'était yiwen uqcic ubiẓar, Ǧamal Miḥala, Yusef Miḥala i s-qqaren, il était proviseur. Akken i neɣra, nemyussan, très bien, nniɣ-as a Ǧamal, nniɣ-as ad k-ǧǧeɣ tasarut-agi n wexxam, ak-iqqar nekk ur zmireɣ ara. Maca ur yettaǧǧa ara. Ruḥ ɣer la justice, nniɣ-as ad wen-ǧǧeɣ tasarut, ak-qqaren xaṭi. Nniɣ-as ihi bien, j'ai pris une décision, ufiɣ-d yiwen uqcic, Ilula Umalu, d aconcierge, yettruḥu-d Ilula Ɛẓaẓga chaque jour, yerna meskin takeṛṛust ulac, nniɣ-as ẓer kini lḥaǧa, ax ak-fkeɣ axxam. Fkiɣ-as tasarut n wexxam, nniɣ-as ax ak-fkeɣ axxam, ruḥ ad tzedɣeḍ. Fkiɣ-as tasarut, logement de fonction. Dɣa tefra l'affaire deg wass-nni, ur ẓriɣ même pas la suite amek, parce que uɣaleɣ ara lycée Ccix Ɛli Bacir. Umbeɛd sina, j'ai occupé un logement de fonction di Tizi Rached. J'ai occupé un logement de fonction di Tizi Rached. Ruḥeɣ-d ar Fransa. Ruḥeɣ-d ar Fransa. La directrice-nni teḥraret ɣef uxxam-nni ṭṭfeɣ di Tizi Rached, iffeɣ-itt leɛqel, akka truḥ tewwi-d l'huissier, la mairie, ayennat, ruḥen ssufɣen-d akk lqecc-iw, wwin-ten ɣer la mairie. Nekkini, j'avais pas l'intention de m'installer en France. Nniɣ-as ad ruḥeɣ, bon, ma bɣan ad qqimen warraw-iw, ad qqimen lwacul-iw, je m'en fiche, mais nekkini tamurt-iw, ad d-uɣaleɣ arma d tamurt-iw, en même temps, j'étais en train de construire. Bennuɣ i tbuqirt. Ṭṭaf, sawlen-iyi-d, nnan-ak, ahan ssufɣen-ak-d lqecc-ik, la mairie Tizi Rached, ssufɣen-iyi-d lqecc-iw di l'école-nni, anda akken zedɣeɣ akken. Bon, ruḥeɣ, asmi ruḥeɣ syagi, 2017, j'ai récupéré akk les affaires-inu, j'ai récupéré akk mes souvenirs que je voulais pas perdre, bien sûr. Aṭas n leḥwayeǧ i yi-ukren, aṭas n leḥwayeǧ i yi-iruḥen, des souvenirs, je parle des souvenirs, mačči d trésor i sɛiɣ dinna, neɣ acu. Mais quand même, d lɛib ameqqran. Bon, maɛlic, logement-nni, ay atmaten, qqimeɣ dinna 3 mois, ḥeqq Rebbi yiwen ma yezdeɣ-it. Ssufɣen-iyi-d, ruḥeɣ ẓriɣ-d l'huissier de justice-nni, i yewwin lqecc-iw, i iḥesben akk acu yellan, arkelli, di Larebɛa dɣa i yella l'huissier de justice-nni, ad ttsellimeɣ fell-as, argaz lɛali, c'est un Tizi-Ouzien. Bon, nruḥ wwiɣ-d lqecc-iw, rriɣ-ten-id ar tbuqirt. Tefra, tu vois. Donc, ouais, les logements de fonction-agi, c'est un véritable problème qui, ar tura mazal-it. Ayɣer i wen-d-heddreɣ akka, c'est un véritable problème parce que j'ai travaillé à l'académie de Tizi Ouzou, donc j'ai géré des lycées. On a rencontré ce genre de problème, ama d l'économe yeffɣen la retraite, ama d l'économe yeṭṭaxren, ama d directeur yeffɣen la retraite, ama d directeur yeṭṭaxren, toujours zedɣen dinna. Llan Waɛraben, ad wen-d-fkeɣ tura kan exemple, par exemple, lycée Buɣrib, llan des gens ar ass-a n wussan mazal-iten dinna, arraw n warraw-nsen, arraw n warraw-nsen. Ad neṭṭef lycée Ccix Ɛli Bacir, des logements de fonction, ar ass-a mazal arraw n warraw-nsen, arraw n warraw-nsen, n warraw-nsen, arrière-grand-père. Mazal-iten dinna. Ad wen-d-fkeɣ un autre exemple. Acu tura wagi daɣen? Ad wen-d-fkeɣ un autre exemple, un peu partout, hein. Je parle, par exemple, puisque ddreɣ di lycée Buɣrib, ad d-rnuɣ même lycée-nni nniḍen, yella yiwen Waɛrab, ça fait 10 ans ayagi qu'il habite là-bas et il fait la retraite. Et Michelet, c'est la même chose. Di Larebɛa n At Yiraten kif kif, tout ça, des inspecteurs aussi. Des inspecteurs-agi de l'enseignement, ama tmaziɣt, ama français, ama kif kif, ils occupent des logements dans des écoles primaires, dans des CEM, dans des lycées. Ur ffiɣen ara, nekkini, je vais pas les, mačči d nutni ara sḍelmeɣ. Efk-as axxam, efk-as axxam. Mačči iḍelli teḥwaǧeḍ tefkiḍ-as axxam, ass-agi yeffeɣ la retraite, ssufeɣ-it-id. Ass-agi, justement, d annect-nni i bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ. Ha-t-a. Smeḥt-iyi, parce que Donc, akka tettwalim wigi, ils ont récupéré des logements de fonction. Ass-agi ffɣen la retraite, bɣan ad ten-ssufɣen s ddreɛ, ad ten-ḍeggren ar berra. Ça ne se fait pas normalement. Iḍelli teḥwaǧeḍ, tewwiḍ-t-id, yexdem ayen, xdem-as une situation, efk-as axxam. C'est une situation qui fait mal au cœur, bien sûr. Lḥaǧa vraiment ur nessefraḥ ara. Tura wigi bɣan ad nɣen iman-nsen, wwin, Asma, bac ad teẓrem, a lɣaci n Friḥa, ass-agi suffɣen igerdan ɣef 12, bac ad d-truḥ la police ad tsuffeɣ les habitants. Ya, ulac win yettawnen l'académie, neɣ weḥd-sen. Uɣalen akk les responsables, sɛan akk awal-nsen. Arḍ, arḍ, taḥt, taḥt. Isawel-asen i tzizit-nsen, Muḥend. Fehmeḍ? Ulac win yeẓran. Igerdan ulac wi ten-ixuṣṣen daxel l'école Ayt Yusef, ɣran normal, ɣef 12 suffɣen-ten parce que ad d-truḥ madame l'huissier de justice akked ddewla. Ulac wi ten-ixuṣṣen. Llan waman, feḍren, tella la cantine, kullec, buṭu, ulac acu yella. Suffɣen-ten. Ah, d acu-tt l'injustice-agi? Amek ara tessufɣeḍ, amek ara tessufɣeḍ igerdan lakul? Ah, bac ad truḥeḍ ad tessufɣeḍ akka, ad tḥeqreḍ nekkini. Ah, bac ay tḥeqreḍ. Ah, anda llan, anda llan l'association des parents d'élèves? Anda llan wigi yettxemmimen i igerdan lakul? Anda llan? Anda llan? Anda llan lɣaci-agi n Friḥa yettxemmimen i warraw-nsen? Ah, mačči d aḥuddu ay tḥuddeḍ nekkini. Hḍer tidet. Ah, teẓram akk tidet. Teẓram-tt yakk. Voilà, donc, akken i wen-d-nniɣ, bɣan ad ssufɣen inezdaɣ i izedɣen dagi di logement-agi, aṭas yid-sen, bɣan ad ten-ssufɣen. Donc, ils ont fermé l'école. Alors que msakit wigi, tettwalim-ten. Ad ṣerɣen iman-nsen, ad mmten, parce que msakit ulac anda rran tawacult-nsen. Ur asen-fken ixxamen qbel, ad sen-fken ixxamen, umbeɛd ad sen-inin ffɣet. Mi ruḥen ad ssufɣen kan akka, pour rien du tout. Atan yebda lqaɛa. Twalam ay atmaten d acu i iḍerrun i tmurt taqbaylit, tamuḥeqranit, ad truḥ ad tessufɣeḍ 12 les familles dans une école primaire, 12 les logements, anda ara ten-terreḍ warraw-is, anda ara terreḍ arraw n warraw-is, xaṭer généralement wigi ttɛeṭṭilen. Voilà. Init-iyi-d tura, wigi meḥsub ccɣel n ddwayen nniḍen. Nekkni, on veut avancer un petit peu, ay atmaten, on veut pas reculer ar deffir, nebɣa ad navancer, ad naf des solutions i ccɣel-agi. Mais ḥaca le MAK ad tt-id-ittafen les solutions-agi. Donc, l'Algérie-agi, ilaq ad s-txedmem la croix rouge akk à les Algériens. Ad ruḥet ar le MAK, le MAK kan i yesɛan les solutions, xaṭer tagi d lekdeb. D lekdeb, ad truḥeḍ ad tessufɣeḍ yiwen deg uxxam ar berra, ma ur s-tefkiḍ ara axxam. Efk-as axxam ad iffeɣ. Efk-as axxam ad iffeɣ. Aneɣ ixxamen-nni ttaken-ten i les officiers de police. Ixxamen-nni ttaken-ten i iǧadarmiyen. Ixxamen-nni tettawim-d ṣḥab Cclef. Tettawim-d ṣḥab Tinduf, ṣḥab ddin n Ṛebbi-nwen. Tettawim-d iɛerbuben, ad sen-tettakem ixxamen. Ay a ccmayt, ay a ccmayt. Ay abatimu-nni, ay abatimu-nni, annect n leɛǧeb di Mirabeau, anwa t-izedɣen? A lukan ad twalim, anwa izedɣen? Ay a ddin n Ṛebbi, a lukan ad twalim les poches-nni n Nouvelle Ville Tizi Ouzou, anwa umi t-zzenzen? Ay a ddin n Ṛebbi, lukan ad twalim champ d'aviation n Friḥa, anwa t-yewwin? Ay a ddin n Ṛebbi, lukan ad twalim les lotissements-nni n Bugraraj, anwa ten-yuɣen? Ay a ddin n Ṛebbi, lukan ad twalim les bâtiments n Friḥa, anwa d-ttawin, umi ttaken ixxamen baṭel. C'est incroyable, mais vrai. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d ayagi ara d-nini. Ttḥadaret iman-nwen.